thangna bagwi duty o. Hello everyone, good morning and welcome back to my channel, guys. Tini hinkhe to Sunday, aboni bagwi chamber o kisa phaijak ang setup ni bagwi. Hinkhe tini to Agartala ni phaijak doctor rok phainai, hinkhe aboni bagwi chamber o kisa visit khainani bagwi phaijak phaijak. Tini phungni simi no ang ekdom busy wngjak Sunday ni bagwi. Sunday hinkhe aswk khe busy, aswk khe busy wngo, sailak kwrwi. Hinkhe aboni tabuk khe chamber o, emne tini doctor kisa late phainai, miya doctor ni night duty tongmani bagwi, mane tini dati sokphailiya, actually khe 10ta o no phaio, haiphano tabuk 12:30 wng tongkha. Omo hwnkha hwnkhe Doctor Sumit Debnath ni chamber iko. Nokno ang kaham khe phunugwi rwano. Doctor sok paiya kho. Yango hwnkhe tei khoroksa doctor ni chamber. Omo hwnkha khe Doctor Omlan Debbarma ni chamber. Current kwrwi ni bagwi kisa light off khaijak, current kwrwi tini tamo jani 5ta o se current phaina kok. So guys, ang norokno swkangni video rogo bo kwbangma no sajak tongo, norok naina naikha naiya, abo to ang saimanliya, hinkhe o jaga o khoroknwi doctor achuk, ang thaijak norokno to mung rok bo sawi rikha, aroni bisingo khoroksa hwnkha khe Doctor Sumit Debnath, bo hwnkha pain specialist, jekunu bwsak sakrubmani batni hoite bwsak ruwaima rok, sakrubma rok bebak hamriwi mano, tei stroke, paralysis rok ekdom doctor kaham. Bo wngkha mane pain specialist, MD, PMR. Tabuk hwnkha khe ang chamber ni phai sok paiwi borai achar chai tongo, hotel ni darasong snammani, hinkhe abono chawi akonwi tongmani, hinkhe tabuk hwnkha khe duty pai akonwi se bazar rok khlai akonwi kisa thakur ni utsobo thanani bagwi phailaijak chwng ani dol bai kwnwi khaiwi, hinkhe chwng tabuk thakur ni utsob kisa nai phailainai. Actually, phainani kunu plan tongmaya, hinkhe bazar hati khai yango kes kes borok ur ur nuhuro hinkhe ba kisa habwi phailayan hinwi chwngbo phailaikha ta. Mani se borok bangmani lokma bo lokma lama buphuru simi him phaimani so sogwi liyo. Oh my God, really? ভর্তি হয়, তবে আসবেন, নেবেন। আর মনে রাখবেন, যার হাতে Ui, yang thang hap thale kena. Kiphil de yang mani nai thale anu. Ih, ko bisingo. Mwtai nai hekena ta. I program chinta rok nai phale kena. Mela o habu hini hapmani chakum mang sim tong sunai ke de. Ui, ko chakum, ui, ko, ui, ko, ui, ko. Busuk jari bo chakra, busuk jari bo chakra. Je mela o habu hini hapmani chakum no simi si kheleng tong su bini. Sidan ayang yang nai sikan chakum, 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 aswk raikos, aswk raikos, buti raikos rok no logi twi phaikha. Ekdom siprok prok wngjak si guys. Hello. Ma, lengsukka. Papa, pa, himang, himang no leng thang able langka. Plane gati e. Ai mo plane gati na plane gati khebo toya de bana han chikon sa da hinto. Abon ta. Sok pai laikha mela rok ekdom naya baluk suko mo actually mela bo hinmaya mwtai de hina mela da hina utsob ta na. Utsob, thakur ni utsob. Ang guys rok no da chwng 10 minute chwng ma him khana guys, aboni bai khe leng laijak ta. Iko bwskang thang tong phunukan. Yang khai tam rok. O bithi rok bo phalputi iko song bo Arnab sir song bo phaijak. Health camp phaijak. Iko yang health camp rok ta bithi rok bangna ta. বিশ্বাস আসলো মানুষটার উপর। Bole, bole, ya. Koto bwsarok supak na? Ha? Hello. Hello, check. Hello, hello, check. Hello. Hello, one, check. Hello, hello. Abayang na tisi. Paiya. Guruk na ta. Tabuk hwnkhe chwng himwi no nogo kiphilai tongkha. Auto rok kaliya, tom tom rok himwi thalai tongo. Yathek sama school kwrwi kha. Horni banta mui songnani bagwi yango koyaphol rawi paikha, hinkhe yango sikamuk pai tubumani bo pura kaham khe sui nakha, tini chai da mano maya hinwi uansukmang uansukmang, haiphano chana muchungmani bagwi sui nahakha, mane tini paimani ta, mane o borok rok je tunai rok bo tini no mal tumani, hinkhe buphuru khochakha, phungo da khochakha, namya da khochakha, ekdom confuse, hinkhe kere kere rok da ano hinwi uansugwi songna boya, songya boya wng tongmani, haiphano songwi rikha, hinkhe actually khe ang chawi paikha, chawi paimani pore taksuk voice cover khai tongo hinkhe to aswk kere kere wngliya, haiphano kisa kisa wngkha, aswk bo wngliya, hinkhe ekdom mar kheno thoksukha ang, sikamuk chaya bang sukha, bang sukha, je masing phaimani kisa phano sikamuk chajak kho je tamla phuru, muya tong phuru muya bai chamani si, hinkhe ekdom thoksukha guys. Hinkhe tini tei kunu mui songliya ang, yang mela rok guruk phaimani lengjak bwla, hinkhe aswkno chawi thusinai. Video thana bagwi ready wngwi pai paijak, tabuk ongkhornai time wngya khungkha ba kisisa rest khai tongkha, ready wngbai pai kobaiwi, hinkhe tabuk nongkhornai. Daily no vlog khaina hinwi uansugo ang khaio, haiphano ordek mordek wngkha kwchai thango, to time se maya wng thango, saichung saichung no mami rok songma rok bo phunuk maya wng thango, yak rok leta pata wngkha, mobile rok sitra nang thangbai jotono kapar rok ekdom kormo sajak ani. Ongkhorkha thangna bagwi duty o. Tini satung aswk paya, aboni bagwi kisa kwchang suru kwchang suru nobar bo sibjak. Tabuk hwnkhe swrapsa rest ni jorao boroi chalaina nai tongo, dol boroi twi phaimani ekdom moso yok khai chalainai. Duty paiya konwi bazaro phaijak khai ko a painani hinwi. Tabuk hwnkhe sok paikha nogo, hinkhe chajaknai manwi kisa pai tongmani maya khuikha hinwi, hinkhe tabuk chanai, chamani pore chaya konwi aram khe songsinai yango chop bai dal bora. Tabuk hwnkha khe eko mui songna naijak kha, actually khe ang o mui tini chaya, khwna se chanai. Muikhon, alu, gudok khainai, arwi, eko o a maknwi pai tongmani gudok o rina hinwi berai bang thangkha, belai kotor kotor wng thangkha. Aboni bagwi kaisa risinai tei kaisa hwnkhe jesa phano khai risinai, a kotor tongmani hinkha khe yang runi yango ri rohorkha, ru songsinai aboni bagwi. Aswk kwbangma eksate songna selo hwnkhe hwnkhe ba bo songsinai, a kotor hwnkhe eko o a chikon pai tongma hwnkhe gudok khai risinai ta. Kisa eko samsota songna nai tongo, samsota bai. Yango a songna bo samsota bai. Ani mui rok boksajak se, ani mui boksajak tei no bini aro phaiba ang mane chini room hwnkha hwnkhe kwcharti partition simi sinijak kwcharti do dugu tongo. Ang mui songtwi no bini nogo phaio, bo mui songtwi no ani oro thango ta.